Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Caner Ünal. Hepiniz kanala ve videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bir önceki videoda hatırlarsanız repository katmanını oluşturduk. Daha sonra modul katmanından kısaca bir bahsettim ve Ankara modulumuzu oluşturmuştuk. Ankara modulun içerisinde de bu singleton yapısına kısaca bir değindim ve videomuzu sonlandırmıştık. Şimdi isterseniz projemizi çok kısaca bir hatırlayalım ve daha sonra hem View katmanından hem de Controller katmanından kodlarımızı yazmaya başlayalım. Arkadaşlar hatırlarsanız projemizde bir adminimiz bir de resepsiyonistimiz var. Adminin kendine göre yetkileri var, resepsiyonun da kendine göre yetkileri var. Şimdi uygulamayı çalıştıracağız ve çalıştırdığımız anda kişinin yani kullanıcının admin mi resepsiyonist mi olduğunu anlayabilmemiz için bizim aslında bir login ekranına ihtiyacımız var. Her ne kadar buraya yazmamış olsak da. Şimdi login ekranına ihtiyacımız var ve login ekranının gelebilmesi için bizim ne yapmamız gerekiyor? Uygulamamızı başlatmamız yani run etmemiz gerekiyor. Uygulamamızı başlatabilmemiz için de bizim bir main metoduna ihtiyacımız var. Main metotları uygulamaları sadece bir tane olur. Genelde uygulamanın ismi ve sonunda application olur. Spring'de genelde hep o şekilde olur. Ancak ben bu Core Java uygulamasını sadece main isminde bir class veya runner isminde veya app isminde bir class oluşturabiliriz. Ben şimdi bu Java'nın altına new diyorum, Java diyorum. Buraya aslında ben bir runner diye bir class oluşturayım ve bunun içerisinde main metodumu oluşturabilirim. Direkt main yazıp daha sonra enter'a basarsanız direkt main metodumuzu oluşturuyor. Şimdi arkadaşlar main metodunu oluşturduk. Benim burada bir metot çağırmam gerekiyor. Uygulama çalışır çalışmaz ben ne yapmak istiyorum? Bir login ekranı görmek istiyorum. O zaman benim burada login ekranını çağırmam gerekiyor. Yani login'in view'ini, o katmanını çağırmam gerekiyor. Bu view katmanında package'in içerisinde kullanıcının ekranında göreceği sayfaları siz burada tasarlarsınız. Şimdi biz Core Java'da yaptığımız için burada ne yapacağız? Konsolda kullanıcının göreceği kısımları view'de oluşturacağız. Benim şu an neye ihtiyacım var? Bir login ekranının, login view'ine ihtiyacım var. O zaman benim burada ne yapmam lazım? Login screen diyelim. Şimdi arkadaşlar ben bir class oluşturdum. Bunun içerisinde metotlar oluşturacağım. Ve bu class'taki metotları çağırabilmem için ne yapmam gerekiyor? Bu class'tan başka yerlerde obje oluşturmam gerekiyor. Bir önceki videoda hatırlarsanız singleton yapısından bahsetmiştik. Singleton yapısında eğer ki uygulamanın çalışması için ihtiyaç duyulan class'lar var ise o class'lardan sadece bir tane obje üretmem yeterliydi ve ben bunu singleton yapısıyla sınırlıyordum. Şimdi login screen ekranını aslında sadece bu runner'dan çağıracağım. Aslında başka bir yerden çağırmayacağım. Ancak yine de ben singleton yapısına alışmanız için burada da o yapıyı oluşturmak istiyorum. Private diyorum. Login screen diyorum. Bu burada oluşsun. Daha sonra ne yapacağım? Hatırlarsanız sağ tıklıyorum. Generate diyorum. Constructor oluşturuyorum. Default oluşturacaktım pardon. Neyse şu içeriğini sileyim. Arkadaşlar parametresiz ve içi boş constructor zaten default'tur. Bunun içerisinde ne yapıyorum? Bir tane buraya private diyorum. Private dedikten sonra artık bu constructor'a dışarıdan erişilemez. Şimdi benim metodunu oluşturmam gerekiyor. Public, static. Bu arada şunu da static yapalım. Static yapmayı unutmuşuz. Public, static. Bana ne return edecek? Login screen return edecek. Get login screen instance yazalım. Metodu aç kapa parantezi açtık. Şimdi ne yapacağım? Yine aynı mantık. If diyorum. Eğer ki benim yukarıdaki şu login screen'im null ise eşittir null. Parantezi aç kapa ne yapacağım? O zaman benim bir tane login screen üretmem gerekiyor. Tamam bir tane login screen ürettim. Eğer null ise üretti ve onun içerisine atadı. Null değilse de zaten başka bir şey yapmama gerek yok. Demek ki benim elimde bir tane login screen var demektir. Onu return etti. Tamamdır arkadaşlar. Burada singleton yapısını yine oluşturmuş olduk. Şimdi runner katmanına girelim. Login ekranını çağırmam gerekiyor. Bunu çağırabilmem için de ben burada ne yaptım? Bu login screen'den bir objeyi çağırmam gerekiyor. İşte bunu da oluşturdum burada. Bunu da static yaptım. Static yaptığıma göre ne yapabilirim? Ben artık onu class'ın adıyla çağırabilirim. Şimdi login screen nokta dediğim zaman bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi get login screen instance oldu. Ben bunu çağırmış oldum. Şu an benim elimde login screen'den bir obje var. Şimdi obje var ancak benim ne ihtiyacım var? Bir metoda ihtiyacım var. O metot bana ne yapacak? Bir kullanıcının login olacağı o ekranı yani uygulamanın ilk açılır açılmaz karşımızda göreceğimiz o ekranı vermesini istiyorum. O zaman ben buraya bir metot yazmam gerekiyor. Bir metot çağırmam gerekiyor. Ancak ben login screen içerisinde herhangi bir metot şu ana kadar yazmadım. Şimdi arkadaşlar kısa yolunu size göstereyim. O noktaya bastıktan sonra ne yapacaksınız? Sanki bir metodunuz varmış gibisinden metodu yazın. Metodu call edin. Login view diyorum.
Sanki metodum varmış gibi yazdım, parantez açtım, kapadım ve noktalı virgül koydum. Ancak benim elimde bu şekilde bir metot yok. Şimdi arkadaşlar bu kırmızı yerin üstüne geldiğiniz zaman bakın burada yazıyor. Create method login view in login screen. Yani login screen class'ın içerisinde login view isimli bir metot oluşturacak. Tıkladığım anda aha da buraya geldik ve bizim metodumuz burada oluştu arkadaşlar. Şimdi başka ne yapacağız? Şimdi login ekranına geldik. Uygulamayı gözünüzün önünde canlandırmaya çalışın arkadaşlar. Uygulamamız ilk defa açıldığına göre bir hoş geldiniz gibisinden bir bildirimde bulunmak, kullanıcıya bir yazı çıkarmak hoş olacaktır. O zaman biz buraya şu şekilde bir saat atalım. Welcome to our hotel application diyelim. Bu şekilde bir hoş geldiniz karşılama mesajı çıksın. Daha sonra ne yapacağız? Kullanıcıya bir ne yapmamız gerekiyor? Kullanıcı adını ve şifresini sormamız gerekiyor. Yine başka bir saut atalım. Buraya ne yazıyoruz? Please enter your username yazalım. Bu şekilde. Bunu ben print olarak yazayım. Çünkü kullanıcı yazdığı zaman direkt şuraya yazmasını istiyorum. Şimdi arkadaşlar print elenle print arasındaki farkı söyleyeyim. Burada şu mesajı ekrana yazar. Daha sonra enter'a basar ve imleç burada yanıp söner. Bu printte ise mesajı yazar ve imleç şurada yanıp söner. Yani buradan yazmaya devam eder. Kullanıcı girdiği zaman direkt bunun yanına yazmış olur. O yüzden print ile print elenin farkı bu. Şimdi ben ne yapacağım? Kullanıcı ekrana kullanıcı adını girecek. Girdiği zaman ne yapmam lazım? Benim onu taramam lazım. Şimdi arkadaşlar kullanıcının girdilerini alabilmek için Java'nın içerisinde bir scanner klası var. Bizim scanner klasına bir obje üretmemiz ve o ekrandaki girdileri almamız gerekiyor. Ancak benim bu scanner klasına sadece login ekranında değil, view katmanındaki her yerde ihtiyacım olacak. Şimdi bizim bu singleton yapısındaki mantığımız neydi? Eğer ki uygulamanın çalışabilmesi için benim bir class'tan objeye ihtiyacım varsa ve o class'ı ben birden fazla class içerisinde kullanacaksam tek bir obje üreteyim. Onu da ihtiyacım olan her yerden çağırayım. Mantığımız buydu. Şimdi aynı mantığı bu scanner klasında da uygulamamız güzel olacaktır. Çünkü obje üretmek bizim için masraflı. Obje üretmekte mümkün mertebe kaçınacağız. Şimdi ne yapalım? Ben bunun için ne yapayım? Şuraya bir tane package daha oluşturayım. Bu package'in içerisinde utils isimli bir package oluşturalım. Bunun içerisinde de işlem araçları gibisinden process utils diyorum. İşlem araçları isminde bir class oluşturuyorum. Burada da aynı singleton yapısını uygulayacağım. Çok hızlı yapıyorum. Artık buralara alıştığınızı varsayıyorum. Şimdi ben bu class'ı da singleton olarak oluşturmuş oldum. Benim neye ihtiyacım vardı? Scanner class'ına ihtiyacım vardı. O zaman benim burada ne yapmam gerekiyor? Private scanner bir tane scanner şu şekilde oluşturalım. Şimdi arkadaşlar bu class'a ulaşılana kadar benim scanner class'ına ihtiyacım yok. Aslında şu runner'dayken benim scanner'a ihtiyacım yok. Runner'dan login ekranına geldiğim zaman şuraya geldiğim anda yine scanner class'ına ihtiyacım yok. Şu yazıyı yazana kadar da benim scanner class'ına ihtiyacım yok. Ancak bu yazıyı yazdıktan sonra kullanıcının ekrana gireceği yazıları, girdileri taramak için o zaman scanner'a ihtiyacım var. Şimdi ben burada scanner'ı direkt ilk başta tanımlamıyorum. Bu utils klasından bir obje üretilmek istenildiği anda üretilsin diyorum. O zaman ne yapacağım? Aslında şuraya scanner değil de input yazayım. Input yazayım. Input diyorum. Eşittir new scanner içerisine de system.in daha sonra noktalı virgül. Tamamdır. Eğer ki bu proses utils'ten bir obje üretilmeye çalışırsa aynı zamanda scanner'dan da bir obje üretilecek. Şimdi ben burayı aslında private değil de public yapayım. Getir setine ihtiyacımız var mı? Yok. Şimdi arkadaşlar burayı neden public yaptım? Bu scanner'ı tüm uygulamada kullanacağım. Normalde private yapıp getir setini vesaire oluşturabilirdik vesaire ama gerek yok. Zaten burada özel bir şey saklamayacağız. O yüzden ben burayı da public yapmış oldum. Şimdi gelelim bu login screen'e. Şimdi ben burada ne yapacağım? Kullanıcı adını alacağım. String diyorum. User name isimlendirmelerde dediğim gibi birden fazla şey birleşiyor ise ikinci kelimenin baş harfi büyük olur. Şimdi benim burada ne ihtiyacım var? Process utils'e ihtiyacım var. Private process utils diyorum. Eşittir. Bunun karşısında ne yapacağım? Process utils. Bakın arkadaşlar zaten direkt IDE bana öneriyor. Bunu yaptıktan sonra ne yaptım? Ben process utils'i burada çağırmış oldum. Şimdi ise arkadaşlar burada get username process utils. Burada tarama işlemini yapacağım. Process utils nokta get
nokta input. Bizim scanner class'ın input'u. Nokta input'a bastıktan sonra burada next yazarsanız neleri tarayabileceğini burada görebilirsiniz. Ben next line ile bir satırı taramasını istiyorum. Şimdi next derseniz bir sonraki boşluğa kadar tarar. Next line derseniz bir satırı komple tarar. Ben şimdilik burada next line deyip tüm satırı taramasını istiyorum. Tamamdır. Kullanıcı burada bir username girdiğini varsayıyoruz. Aynı şekilde bir de şifresini isteyeceğiz. Your password diyorum. Şifresini de istiyorum. Şifresini istedikten sonra yine string diyorum. Password eşittir. Yine aynı mantık arkadaşlar. Process utis nokta input nokta next line diyorum. Yine string olarak alacağım. İçerisinde harf girebilir, rakam girebilir vesaire vesaire. Kimlik doğrulama işlemi yapmam gerekiyor. Şimdi login katmanında logic işlemlerin hiçbirini yapamazsınız arkadaşlar. Logic işlemi gerekiyorsa bunları controller katmanında yapmanız gerekecek. Şimdi ben view katmanındayım. Logic işlemi yapmam gerekiyor. Kimlik doğrulama yapmam gerekiyor. Kimlik doğrulama için authentication controller gibisinden bir class oluşturabiliriz. Bunu da bizim controller'ın içerisinde oluşturmamız gerekiyor. Sağ tıkladım. New class diyorum. Authentication controller diyorum. Authentication Controller. Tamamdır. Yine singleton yapısını oluşturacağım. Arkadaşlar Authentication Controller class'ını oluşturduk. Singleton yapısını burada yazdık. Şimdi benim burada bu metodun içerisinde logic işlemi olarak kullanıcı var mı yok mu? Bunu burada teyit etmem gerekecek. Şimdi burada ne yapalım? Benim o class'a erişebilmem için yine buraya private diyorum. Private dedikten sonra ne ihtiyacım var? Authentication Controller'a ihtiyacım var. Authentication Controller eşittir Authentication Controller get instance. Tamamdır. Bunu buraya yaptıktan sonra şimdi benim elimde Authentication Controller instance'ım var. Ben şimdi o ilgili metodumu çağıracağım. Şimdi ilgili metodu çağıracağım ve o ilgili metodun bana bir user göndermesini istiyorum. User class'ından benim oluşturduğum user class'ından bir user oluşturmak istiyorum. Authentication Controller nokta İşte burada login kontrol gibisinden bir metot yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben buraya login kontrol yazıyorum. Burada login işlemini kontrol etsin. Eğer ki kullanıcı adını ve şifresini doğru girdiyse bana kullanıcıyı return etsin istiyorum. Tamamdır. Ben buraya parantez aç kapa yaptım ve burada metodumuzu varmış gibi yazdık. Ancak bizim elimizde metot yok. Yine aynı mantık. Kırmızının üzerine geliyorum. Bakın yine burada metodu oluştur diyor. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Metodu oluştur diyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki logic işlemlerini şimdilik yapmayacağım. Boş bir metod oluşturacağım. Şimdilik ben şuraya bir return null yazayım. Return null objelerin yokluk durumunda kullanılır arkadaşlar. Return null yazarsam şimdilik exception vermeyi, hata vermeyi durduracaktır. Şimdi ben buraya bir saut atayım. Hatta to do atabiliriz. Bir tane to do atayım şuraya. To do. Burada kullanıcının adını ve şifresini kontrol et diyorum. Şimdi arkadaşlar burada metotla neyi yapacağımızı yazmış oldum. Ancak metodun içerisini doldurmayacağım. Dediğim gibi amacım önce view katmanındaki o iskeleti oluşturmak. Şimdi buraya dönmüş oldum. Bu bana eğer kullanıcı var ise ne yapacak? Kullanıcıyı verecek. Kullanıcı yoksa da null verecek. Şimdi ben buraya if diyorum. Eğer ki kullanıcı null değilse yani şu user eşittir null dersek null. Eğer null değil ise başına ünlem koyduğum zaman null değil ise oldu. Null değil ise ne yapacağım? Kullanıcının rolüne göre o view ekranlarını çağırmam gerekiyor. O zaman ne yapmam gerekiyor? If. Şimdi buraya null değilse çağıracağız. Peki eğer null ise else diğer durumda null oluyor. Saut atalım. Ne diyelim? Username or password is not correct diyelim. Username veya password doğru değil diyelim. Şimdi arkadaşlar gelelim eğer ki kullanıcı adı ve şifresi doğruysa bu arada burası neden kırmızı yanıyor? Burada parantez kullanırsak sanırım o hataya gidecektir. Tamamdır. Şimdi benim elimde bir user var. User'ın rolüne göre ben ne yapacağım? Uygulamada kullanıcıya doğru view'i yani doğru ekranı göstermem gerekiyor.
User'ın rolü admin ise admin ekranını göstermem gerekiyor. Resepsiyonist ise resepsiyonist ekranını göstermem gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada şunu yapalım. User nokta get user role nokta equals. Arkadaşlar settinglerde bir equals metodu var. Equals ile bunu kontrol edebiliriz. Equals diyorum. Eğer rolü admin ise ne yapacağım o zaman ben? Admin ekranını göstereceğim. Else diyelim. Aslında else if diyelim. Aslında gerek yok ama else if diyelim yine de. Yine aynı mantık. User nokta get role nokta equals resepsiyonist ise o zaman ne yapacağım? Resepsiyonist ekranını göstereceğim. Aslında dediğim gibi şu if'e ihtiyaç yok ama yine de göstermiş oldum. Şuraya da else diyelim. South atalım. Invalid rol, geçersiz rol gibisinden bir saat atalım ama aslında şuna ihtiyacımız olmayacak. Zaten buna gelmeden eğer ki yanlış ise burada hatamızı gidermiş olacağız. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar eğer ki admin ise admin ekranını göstereceğim. Eğer ki resepsiyonist ise resepsiyonist ekranını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu iki ekran aslında benim main ekranım. Yani kullanıcı ilk başta login olacak. Login olduktan sonra göreceği ekranlar aslında bu iki ekran. Yani main ekran yani base ekranlarım olacak bunlar. Şimdi benim bu ekranları yine View'in içerisinde oluşturmam gerekiyor. Şimdi ben buraya bir sağ tıklayayım. Class yaptım. Buna ne yapacağım? Main Views yani ana ekranlar gibisinden bu şekilde bir class oluşturdum. Bunun içinde yine aynı mantık yapmam gerekiyor. Singleton yapısını oluşturacağım. Şimdi ne yapacağız? Bu login ekranına geldim. Login ekranından bu main views'u çağıracağım. Çağırmak için yine kullanabilmek için ne yapıyorum buraya? Private main views diyelim. Dedikten sonra ne yapalım? Main views get instance. Tamamdır. Bunu da buraya oluşturduk ve şimdi buradayız. Eğer kullanıcı admin ise ben admin ekranını görmek istiyorum. O zaman ne yapmam lazım? Main views get şuraya admin view yazıyorum. Yani kullanıcı eğer admin ise admin ekranını görmek istiyorum. Eğer ki kullanıcı admin değil resepsiyonist ise o zaman ne yapacağım? Resepsiyonist ekranını görmem gerekiyor. Nokta get resepsiyonist view diyorum. Bunları çağırmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar uygulamaya girdim. Girdiğim zaman atıyorum gelen kişinin adı Ahmet ise hoş geldiniz Ahmet Bey. Eğer Ayşe ise hoş geldiniz Ayşe Hanım gibisinden hani bir şey yazdırmak güzel olur. Bu noktada da ne yapalım? Benim burada elimde user var ya. Ben bu user'ı buraya parametre olarak yollayayım. Burada da aynı şekilde user parametre olarak yollayayım ki daha sonra kullanıcı o kendi ekranını gördüğü zaman yani admin view'ini ya da resepsiyonist view'i gördüğü zaman işte hoş geldiniz Sayın Ahmet veya Sayın Ayşe gibisinden bir yazı yazdırsın. Burada cinsiyete girmemiştik user'a o yüzden Ahmet Bey Ayşe Hanım gibisinden bir şey yazdıramayız ancak hoş geldiniz Sayın Ahmet gibisinden bir şey yazdırabiliriz. Şimdi metotlarım sanki varmış gibi bunu buraya hazırladım. Yine aynı mantık üzerine geliyorum. Create metot diyorum. Burada metodumu boş bir şekilde oluşturdu. Aynı mantık resepsiyonist içinde create yazıyorum. Bunu da yine buraya aynı şekilde oluşturmuş oldu. Şimdi arkadaşlar bunları burada bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi login ekranına bir girelim. Şimdi login ekrandaki mantığı bir sorgulayalım. Buradaki her şeyi tamamladık mı, tamamlamadık mı? Buna biz bakalım. Java'da uygulamalar değerlenirken nasıl oluyor? Yukarıdan aşağı, soldan sağa değerleniyor. Şimdi ben burada işte o uygulamamıza hoş geldiniz dedik. Kullanıcı adınızı girin, şifrenizi girin dedik. Girdi. Girdikten sonra null mı değil mi onu kontrol ettik. Null ise zaten buraya geldi. İşte daha eğer null değil ise de buradan işlem devam etti. Velev ki null olduğunu varsayalım. Yani kullanıcının kullanıcı adı veya şifresi hatalı. Ondan sonra ne olacak? Uygulama buradan çıkacak, gidecek. Bu tarz uygulamalarda aslında ben bu şekilde sadece bir kere çalışmasını istemem. Ben çıkmak isteyene kadar uygulamanın çalışmasını isterim. Yani benim bu uygulamadan çıkmak için özel olarak bir talebimin olmasını isterim. Eğer ben bu uygulamadan çıkmak istemiyorsam uygulamanın tekrar ve tekrar devam etmesini istiyorum. Eğer ki ben böyle bir şey istiyor isem uygulamayı bu şekilde tek bir şekilde yazmak yerine bir loop içerisinde yazmam gerekiyor. Ve bu tarz uygulamalarda da sen uygulamaya girer girmez ekranda bir şey görmek istiyorsan do while loop içerisinde yazabilirsin. Ya da direkt while loop içerisinde yazıp true da yapabilirsin. Ancak ben bu noktada bir do while loop içerisinde yazmak istiyorum. Burada do dedim. Do'yu şuradan
Kestim. Şunu şuraya yapıştırdım. Şimdi şuraya da while yazalım. Şunu şuraya koy. While yazdıktan sonra şimdi ben şunu şuraya true yazdım. Şimdi arkadaşlar bizim burada kullanıcıya bir seçenek sunmamız gerekiyor. Eğer çıkış yapmak istiyorsan atıyorum şuna bas, buna bas gibisinden bir seçenek sunmamız gerekiyor. Burada nasıl bir şey yapalım? Bir kullanıcıya bir saut atalım. Ee, Do you want to exit diyelim. Çıkış yapmak istiyor musun diye bir şey yapalım. Daha sonra parantez içerisinde ne yapalım? Yes veya no seçeneği verelim kullanıcıya. Kullanıcı ona göre yes veya no desin. Eğer ki kullanıcı yes der ise ne yapacağız? Daha sonra ne yapalım? Bu kullanıcının verdiği bilgiyi almamız gerekiyor. O zaman ne yapacağız? String choice yapalım. Seçim eşittir process utils nokta get input nokta next line. Kullanıcının burada girdiği seçeneği almış olduk. Daha sonra if diyelim. Eğer ki bu choice pardon. Eğer ki bu choice equals y ise ya da bu choice'u biz ne yapalım? Upper yapabiliriz. Daha mantıklı olur. Upper to uppercase. Bir dakika burası bir karıştı. Burayı ben bir hızlıca bir sileyim. Çünkü daha sonraki şey olduğu için. Nokta to uppercase'e bir çevirelim. Yani kullanıcı küçük n harfine veya küçük y harfine basabilir. İşte ben bu bastığı şeyleri büyüğe çevireyim. To uppercase veya to lowercase de yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Nokta equals yapalım. Eşitliğini burada yine kontrol edelim. Yes derse yani eğer çıkış yapmak ister ise ne yapacağız? Uygulamamızı biz sonlandıracağız. Burada ne yapalım? Arkadaşlar burada isterseniz system.exit yapın. Direkt buraya 0 yaptığınız anda uygulamayı direkt kapatır. Ya da şey yapabilirsiniz. Burada break yapabilirsiniz. Eğer şey derse break yapabilirsiniz. Bakın bu break bu while döngüsünü kırıyor. Zaten bu while döngüsünü kırdıktan sonra da çıkar gider uygulama devamında. Çünkü zaten bir kodumuz yok. Şimdi ne yapıyor? Bizim uygulamamız döngü olarak çalışıyor. Şimdi ben buraya bir runner'ı bir run edeyim. Sizlerle birlikte konsolumuza bakalım. Bakın arkadaşlar şu an welcome to our hotel application oldu. Enter username diyor. Şu an herhangi bir username vesaire kayıtlı değil. Şimdi ben öylesine bir şey giriyorum. ASD diyorum. Username or password is not correct. Yani doğru değil dedi. Daha sonra devam etmek istiyor musun dedi. Ben buna hayır diyeceğim. Bakın hayır dediğim anda ne oldu? Bana tekrar kullanıcı adı ve şifresini istiyor. Yine rastgele bir şeyler giriyorum. Bana çıkmak doğru değil, çıkmak istiyor musun diye sordu. Bu sefer evet diyeceğim ve uygulamanın kapandığını görelim. Evet dedim ve uygulamamız kapandı. Şu an bizim ilk login ekranımız gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Şimdi sırasıyla artık admin ekranına geçiş yapmak istiyorum ve bizim resepsiyonistin ekranına geçiş yapmak istiyorum. Bizim şu an login ekranında şu an bakıyorum. Başka bir şeye ihtiyacımız yok gibi. Arkadaşlar şu an ben biraz spontane devam ediyorum. O yüzden ne yapacağımı ara ara düşüne düşüne devam ediyorum. Eğer ki bazı yerleri kaçırıyor isem ileride eklemeler çıkarmalar yapabiliriz. Eğer ki sürçülisan ediyorsam affola diyorum. Şu an benim burada gördüğüm kadarıyla herhangi bir şeyim yok. Eksik herhangi bir şeye ihtiyacımız yok gibi. Oo arkadaşlar biz bakın ihtiyacımız yok diyordum. Biz burada şuraya atlamışız. Burada ne yaptık? Login kontrol dedik. İyi güzel ama ben bunları parametreleri vermeyi unutmuşum. Ben burada ne yapmam gerekiyor? Bu parametreleri buraya login kontrolün içerisine vermem gerekiyor. Buradaki bu password'u da vermem gerekiyor. Şimdi ben bunları buraya verince ne oldu? Kızardı. Neden kızardı? Çünkü benim authentication controller'ımın içerisinde gördüğünüz gibi burada ben bunu parametresiz yapmıştım. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Parametreli oluşturmam gerekecek. Şimdi ben şunu şöyle bir x yapayım, keseyim. Şu metodu şuradan bir keselim. Login screen'e geldim. Burada login kontrolü geliyorum. Create diyorum. Username ve password string parametrelerinden oluşan metodumu oluşturmuş oldu. Şimdi ben biraz önceki şeyi buraya yazayım. Şimdi ben ilk yazarken bunu fark eden arkadaşlar olduysa mutlaka ne yapıyor bu falan filan demiş olabilir. Artık affınıza sığınıyorum. Tamamdır. Bu ekranda başka bir hatamız yok gibi. Tamamdır. Şimdi artık bu main ekranına geçiş yapabiliriz. Şimdi bu admin kısmına gelelim. Şimdi arkadaşlar adminde de aynı mantık oldu. Şimdi ben burada login'de ne yaptım? Bunu bir döngü içerisinde, do while döngüsü içerisinde çalıştırdım. Adminde de aynı mantık yapmak istiyorum.
Diyorum ki hoş geldiniz Ahmet Bey veya Ayşe Hanım artık kullanıcı her kimse. Daha sonra kullanıcıya yapabileceği işlemleri sunmak istiyorum. Daha sonra kullanıcıya yapabileceği işlemlerin yanı sıra bir çıkış ve logout seçeneği de sunacağım vesaire vesaire. O şekilde dallandıracağız. Şimdi ben buraya bir saut atayım. Welcome user nokta get username. Sonra artı şu şekilde de şunu şuraya atarsak bunu artı koymamışız. Tamamdır. Arkadaşlar buradaki username'den kastımız kullanıcının login olabilmek için girdiği username. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ben burada yine bir döngü oluşturacağım. Ben bu döngüyü de yine do while ile oluşturayım. Diğer resepsiyonist döngüsünü direkt while ile oluşturalım. Bu da yine do while ile oluşsun. Buraya noktalı virgülünü koyalım. Buraya da şimdilik true'u yapalım. Hoş geldiniz dedikten sonra kullanıcıya yapacağı işlemleri seçtirelim. Şimdi biz burada adminiz. Adminin yetkileri nelerdi? Oda için CRUD işlemleri, user için CRUD işlemleri ve rezervasyon için CRUD işlemleri yapabiliyordu. İyi, tamam. O zaman biz buraya ne yapalım? Bir yine south atalım. South attıktan sonra ben buraya string'i açıyorum. Bir diyelim. Bir nokta ne olsun? Manage user, yani user'ları yönet. Arkadaşlar eğer ki birden fazla satır oluşturacaksanız her seferinde south yazmak yerine şu şekilde manage user yazıp ters slash ve n yazarak enter yapmış oluyorsunuz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Ben de o şekilde devam edeceğim. Daha sonra iki nokta diyorum. Manage room olsun. Buraya ters slash'ımızı koymadık. Ters slash n. Daha sonra ne yapıyoruz? Nokta manage reservation diyorum. Dedikten sonra ters slash n. Daha sonra ne yapacağım? Please select diyelim. Please select. Tamamdır. Şimdi kullanıcıya ben seçeneğini verdim. User'ları yönet, odaları yönet ve rezervasyonları yönet diye seçeneğini verdim. Daha sonra ne yaptım? Please select dedim ve o kısmı da vermiş oldum. Şimdi kullanıcı select dedikten sonra ben print elen değil de şuraya print yazayım. Çünkü kullanıcı 1, 2 veya 3'e basar ise ona göre buraya yazmasını istiyorum. Alta yazmasın. Hatta arkadaşlar şuraya ben bir enter daha atayım. Kullanıcı logout yapmak isteyebilir, çıkış yapmak isteyebilir. O zaman ben buraya 0 seçeneğini koyayım. Arkadaşlar 0 genel olarak bu tarz uygulamalar çıkış anlamında kullanılır. Ne yapalım? Kullanıcı login olmuştu. Daha herhangi bir ne işlem yapacağını seçmedi. Direkt logout yapabiliriz. Logout diyelim. Tamam, ters slash n. Bunu da yaptıktan sonra şimdi kullanıcıya ne yapacağını sorduk ve kullanıcıdan yine bir seçim yapmasını istiyoruz. Bu noktada string diyelim. Choice eşittir. Benim yine neye ihtiyacım var? Bu main views içerisinde benim buradaki utils'e ihtiyacım var. O zaman benim burada ne yapmam gerekiyor? Private process utils diyorum. Eşittir process utils'in oradaki oluşturduğumuz instance'ını getirsin. Hatta arkadaşlar buraya direkt scanner'ı da getirebiliriz de. Neyse, şimdilik bu şekilde olsun. Onu getirmiş oldu. Process utils nokta input. Aslında biz bunun adını input değil de scanner yapsak çok daha okunur olacak. Bir dakika arkadaşlar, size onu da göstereyim. Eğer ki bu şekilde bir isimlendirme yaptınız ve daha sonra bunu tüm projede refactor etmek istiyorsanız arkadaşlar bu şekilde çift tıklayın, sağ tıklayın. Daha sonra burada refactor, rename yapın. Bakın buraya scanner zaten bana bir tavsiye verdi. Tavsiyeye uymak zorunda değilsiniz. İstediğiniz şeyi de yapabilirsiniz aslında. Ancak ben burada scanner yapmak istiyorum. Scanner olarak yaptım. Benim buradaki yaptığım değişiklik, bakın şurada da değişti. Nerede kullanmıştık biz bunu? Scanner diyelim. Bakın gördüğünüz gibi scanner burada da değişti. Bizim buradaki main view'ün içerisinde burada da değişmiş oldu arkadaşlar. Bu daha okunaklı olacak. Bu şekilde yapalım. Get next line diyorum. Tamamdır. Bunu bu şekilde aldım. Şimdi arkadaşlar biz burada yine if else kullanabiliriz ya da switch case kullanabiliriz. Ben burada artık switch case kullanayım. Daha farklı şeylerde kullanmış olalım. Core Java'daki her şeyi kullanmış olalım. Switch case yapısını kullanabilmek için switch diyorum. Ben buraya neyi vereceğim? Choice'u vereceğim. Tamam, choice'u verdikten sonra buraya geldik. Şimdi case, yani birinci durum. Birinci durumum ne ise, eğer buradaki 1 ise
Ben ne yapacağım burada? Manage room yani room view'i görmem gerekecek. Eğer ki case 2 ise şunu arkadaşlar bu şekilde birden fazla hani CTRL-C yapıp CTRL-V yapmak yerine CTRL-D yaparsanız aynı satırın aynısından bir tane de alta yazar. Bu şekilde gördüğünüz gibi alt alta yazmış oldum. Şimdi burası 1, 2, 3, burası da 0. Daha sonra bir de default değerimiz var. Default da oluşturabiliriz. Tamamdır. Bu şekilde bir switch case yapmış olduk. Şimdi arkadaşlar eğer ki kullanıcı 1'e basarsa ne yapmam gerekiyor burada? Benim user view ekranını göstermem gerekecek. Eğer ki 2'ye basarsa room, 3'e basarsa reservation, 0'a basarsa logout yani geri çıkmış olacak. İlgili metodu çağırmam gerekiyor öyle değil mi? Şimdi ben user view ekranını göreceğim. O yüzden benim buraya bir tane user view oluşturmam gerekiyor. User view diyorum. User view'i burada göreceğiz. Diğerlerini de hızlıca oluşturayım. Sürekli gel git yapmayalım. Room view diyorum. Daha sonra ne yapacağım? Reservation view diyorum. Singleton yapısını oluşturmam gerekecek. Ben hızlıca oluşturuyorum sizler için. Arkadaşlar sizler için User View, Room View ve Reservation View'in bu class'ların singleton yapılarını oluşturdum. Zaten bildiğiniz şeyler aynı şeyleri tekrar tekrar yazmış gibi oluyoruz aslında bir noktada. O yüzden buraları hızlandıracağım. Şimdi biz kaldığımız bu kısımdan devam edelim. Şimdi arkadaşlar ben eğer ki kullanıcı 1'e basarsa Manage User'ı seçer ise o zaman ne yapmam gerekiyor? Benim buradaki User View'den bir metodu çağırmam gerekiyor. Çağırabilmek için de yine aynı mantık. Private diyorum. User view eşittir. Buradaki user view'i çağırmış olduk. Buradan da ne yapacağız? Bir metot çağırmış olacağız. User view nokta get user view diyebiliriz. Yani burada get user view dedikten sonra ne oldu arkadaşlar? Kullanıcı ile alakalı yapılacak CRUD işlemlerinin seçenek olarak sunulduğu ekranı aslında biz burada çağırmış olduk. Burada user view'e o şekilde geçiş yapmış olduk arkadaşlar. Ancak bizim metodumuz yok. Metodumuz olmadığı için ne yaptı? Burasını şimdilik boş çevirdi. Ben bunu üzerine geliyorum. Create metot diyorum. Dedikten sonra metodumu bu şekilde oluşturmuş oldu. Ben buraya bir saut atayım. Henüz metot hazır değil ancak çalışıyor diye kendi kendime bir metot kendi kendime bir saut atmış oldum. Burayı daha sonra ileride düzelteceğiz arkadaşlar. Şimdi buraya tekrar geldim. Eğer ki bu kullanıcı biri seçerse buraya gidecek. Buradan sonra ne oluyor? Ben buraya bir break atıyorum. Arkadaşlar switch case'de bu şekilde break atarsanız güzel olur. Çünkü bunu yaptıktan sonra ikinci case'e geçmesini istemiyorum. Peki ikinci case'imiz ne? Manage room. Eğer kullanıcı 2'yi seçerse ne yapacağız? Bizim room view'ini yapmamız gerekiyor, getirmemiz gerekiyor. O zaman benim buraya yine private room view diyorum eşittir room view get instance tamam. O reservation'ı da oluşturalım. Şurada da bir daha gel git yapmayalım. Reservation view eşittir. Tamamdır. Bunu da oluşturduk. Artık sürekli yukarıya gitmeyiz. Şimdi ne yapacağız? Room view'i çağırmış olacağız. Room view nokta get room view diyorum. Bunu da bu şekilde oluşturduk. Daha sonra arkasından ben buraya braid'i atayım. Braid'i attıktan sonra üçüncü seçenekte de ne yapıyoruz? Reservation nokta get reservation view diyelim. Metodumuzu da bu şekilde oluşturmuş olduk. Daha sonra ne yapıyoruz? Break diyoruz. Tamamdır. Şimdi bunun üstüne geliyorum. Yine metodumu otomatik olarak oluşturacağım. Ve yine kendime saut atacağım. Metot hazır değil ancak çalışıyor yazıyorum. Bunu şuradan kopyalayayım. Diğer tarafa da aynısını yapacağız. Tamamdır. Bunun da üzerine geldim. Yine create metot diyorum. Bunun da içerisine yazdım. Tamamdır. Kullanıcının 1'i, 2'yi ve 3'ü seçtiği durumları hallettik. Şimdi ne yapacağız? Eğer kullanıcı 0'ı seçerse, 0'ı seçerse ne yapacak? Yani aslında logout yapmak istiyor. O zaman bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Bizim şu do while döngüsünü kırmamız gerekiyor, öyle değil mi?
Peki ben buraya break yazarsam do while döngüsü kırılır mı? Arkadaşlar ben buraya eğer break yazarsam bu yazdığım break sadece switch'i kırar. Do while döngüsünü kırmaz. Ben bu do while döngüsünü kırmak istiyorsam iki şey yapabilirim. Bir boolean olarak bir flag oluşturabilirim. O flag eğer true'ysa false'sa vesaire işte onu kır falan filan diyebilirim. Ya da daha kullanışlı bir yöntem var. Label oluşturabilirim. Burada ne yapayım? Admin label diyeyim. Burada admin label olarak bir label oluşturdum. Şimdi ben ne yapacağım buraya? Eğer kullanıcı burada sıfırı seçer ise seçtiği zaman direkt break yerine break admin label yani bu döngüyü kır diyorum. Ben bunu dedikten sonra ne yapacak? Artık bizim gördüğümüz bu sonsuz döngüyü kırmış olacak. Peki eğer default olarak bir şey olursa yani kullanıcı 1, 2, 3 veya 0 yerine A'ya, B'ye, C'ye bastığını varsayalım. Eğer ki bunlardan birine basar ise ne diyelim? Invalid choice diyelim. Yani geçersiz seçim gibisinden bir uyarı atmış olduk kullanıcıya. Şimdi arkadaşlar admin için bu menüyü oluşturmuş olduk. Sırada aslında resepsiyonist var ancak yine 30 dakikayı geçtik sanırım. Şimdilik videoyu burada sonlandıralım. Bir sonraki videoda bu resepsiyonist view'ini de hallederiz. Hem kısa bir tekrar olmuş olur. Daha sonra yine diğer view katmanlarını oluşturacağız. Yani bu video serisi tahmin ettiğimden daha uzun süreceğe benziyor. Çünkü her şeyi tane tane anlata yapmak ve göstermek gerçekten vakit alıyormuş. Umarım sizler için faydalı olur. Sizlerden kanala abone olmanızı, videoları beğenmenizi ve yorumlarınızı eksik etmemenizi rica ediyorum. Eğer olumlu veya olumsuz bir eleştiriniz varsa lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.